Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa mihó Kòrsou. Mala fe, bo bisa mala fe no ta no ta gana wela no ta mata wela. I pueblo di Kòrsou felis anochi. Awe un bia mas den e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. I awe nos ta bek despues di un par di dia ku nos a laga Americo Today, Gilmar Pek Pisas i otro miembronan di Parlamento atendé ku e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Americo, bonochi. Bonochi Gerrit, un bonochi tambe na tur esun ku ta skucha i mira nos. Un bon anochi pa bosan tur. Awe nos tin algun informashon sumamente importante pa nos divulgá pa ku nos oyentenan. I mi ta bisa nan pa nan stand by, nos ta awe manera semper pa nos duna e E e detayesnan ku nos tin pa awe nochi. Korekto, asina mes. Un bia mas danki pa permití nos drenta den boso kas i manera ta kustumber e puntonan di kontakto, sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho pa e whatsappnan, sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho pa e whatsappnan, e BB pin di MFK dos seis sinku FB unu shete B. Ta ripití, dos, seis, sinku, FB, unu, shete, B. E adrès elektróniko info at mfk punto am, e brievenbus kaminda nos ta haña hopi informashon, konsehonan tambe, puntonan ku ke wòrdu toká den un programa. Por ehèmpel, awe nos a henter un detaye, pueblo ke tende, pueblo ke tende esun responsabel pa Marvelin Wiels duna kuenta i rason riba lokual ta sosodiendo na Kas di Kòrsou. Un bia mas, ah? Americo e wak lanta cabes. Ah, parce ta fiesta tin ayanan na Hulanda. Y awor poco a poco bo ta comprende dicon a sostene henter e formacion di e gobierno di un forma straño. Anto cierto hendenan a wordo premia cu minister, posicion di minister. Y awe ta bo placa di pueblo pasobra belasting su cen Ta krea presupuesto tambe ku ta wòrdu gastá enan na Den Haag na Kas di Kòrsou. Ta bo sèn. Ta esun ku ta wòrdu gastá dje forma, anto aparentemente ya toko den toko ayanan na Kas di Kòrsou. Marvelin Wiels hinkando famianan pa bai over na mantenshon i konstrukshon òf renovashon di e tres edifisionan ku pueblo di Kòrsou ta doño di dje ayanan na Den Haag pa hopi aña kaba. Ke men tipo di kos asina ta drenta riba nos adres elektróniko, detayesnan, dokumentonan, ke men info at mfk punto an. Nos kanal di MFK manera ta kustumber ustream dot tv slash channel slash Schottegerrit. Mi ta ripití, ustream dot tv slash channel slash Schottegerrit. Òf bo ta drenta riba nos kuentanan di Facebook Bo ta facebook dot com slash Schottegerrit of facebook dot com slash Movimento Futuro Kòrsou pegá na otro i bo ta klik riba e icon ku ta bisa Live TV i bo por sigui nos tambe atrabes di kanal di MFK. No solamente audio via di frekuensha tan skuchá 99.7 FM pero tambe audiovisual for di den studionan di Un Mihó Kòrsou ta posibel. Nos kuenta di Twitter Apenstaart Gerrit Schotte, nos kuenta di Twitter, Apenstaart Gerrit Schotte, Instagram tambe mesun kos, Apenstaart Gerrit Schotte i manera ta kustumber kaba e programa aki di upload den oranan di merdia awe, esun djawe lo ta djabièrnè awor den oranan di merdia e lo ta online pa abo por skuch'ele digitalmente. Mañan un dia liber, anto djaweps awor dia di obrero, dia kaminda nos tur ta selebrá komo obrero e dia un di mei i kaminda Amerigo a nos ta duna homenahe tambe na tur esnan ku ta laborá den nos pais. Awe nan ta 10,000. ménos ku ayera. Pasobra tin 10,000 hende desempleá awe den e pais aki bou di e aktual gobièrnu. Aña pasá kasi 3000 hende ku a pèrdè nan trabou i kuminsamentu di aña tambe no a habri ku nan nos bisa akshonnan muchu alentador tambe den e promé kuater lunanan pèrdidanan di kupo di trabou. I awe ta tin un reunion públiko riba ekonomia i manera nos a ferwagt unu ta tarda pa yama e reunion, no den dieskuater dia yamá, anto despues ora e reunion tuma lugá, ora e tuma lugá e ministernan ta tuma tres ku un luna, awe ta basta bon, normalmente Franco ta dale tot nadere orde. Awe minister a pidi tres siman pa e kontestá, Aunke si el a bin prepará pa bèrdat kontestá awe, nan lo nos no ta den Staten awor aki ainda sí, pero nos lo haña kontesta nan awe. Pa bo weta kuantu preokupashon nan tin ku e tópiko di ekonomia i tambe e kuponan di trabou awe ku for di dia nan a drenta goberná dieshete luna pasá, úniko kos ku a bin ta sosodé den e pais aki ta pèrdementu di speransa i pèrdementu di konfiansa den lokual ta ekonomia di nos pais. Sí, nèt mi ta kere bisa Gerrit pa Ku tokante di e tres siman, bia pasa tambe di Aqualectra, nan bisa ku ta tres siman, bo ta wara ta nan tin e mai do luna, Korekto. Sin Awor aki ta dies di mei òf ta diesdos di mei e sentral lo kuminsá ta Paso nan premira. Nan a bai esun fe agenda atrobe. Ta sigui nos ta keda ku reunionnan ku ta wòrdu pidi, sea ta wòrdu forschoven riba langa periodo, anto en ta bai konforme reglamento. Ora di bo, nan ke para duru riba reglamento, ora di nan mes, nan no ta kumpli. Shownan, asina i ta, awe promé ku nos drenta den e tema prinsipal mes, nos tin algu ku nos ke laga bosan skucha pasobra awe e kòki ta toppunt di kuantu nan stima e pais aki. Esaki ta e klimaks kaminda abo por dedusí ku simplemente e gobièrnu aktual no a bini pa sirbi Niun interes dje komunidat aki. Anto, manera ta kustumber tambe, Mike Franco ta kontestá pa gobièrnu, e ta manera un un firewall pa evitá pa e ministernan por bin in het verlegen. Pero nos tin e prepará pa bosan skucha, skuch'é un ratu, skuch'é. Bo ta tendele? Mala fe no solo den background un rato pe bati Americo. Mala fe no no por kibra nunca buena fe. Fraccion di MFK no a anuncia a traves di spotnan paga pa fundacionnan of federacionnan cu ta sinti nan mes no perhudica aña tras di aña caminda nunca nunca den e ultimo dies, binti, 30 añanan cu nan ta existi nan no ta wòrdu skuchá. Nan no ta wòrdu tratá di e forma ku, kon yam'é? Fundashon FDRS. Fundashon pa Deporte Responsabilidat Sosial. Konosí komo FDRS di Malvina Cicilia ku Glenn Sulbaran a wòrdu tratá djis par di luna pasá, sèptèmber 18, Ku nan a bai notario bai lantele, anto dia 19 di sèptèmber despues di 24 ora nan tabata tin kuater miyon florin na nan disposishon. Pa hasi kiko? Nan di pa kombatí pobresa. Anto resultá ku e promé mei miyon florin ku e fundashon a haña den 2013 mes, ha? Entregando un karta dia 13 di mei, 13 dia lat Konforme lei di supsidio. Sin ta firmá. Sin ta firmá. Awe, Americo Dodijn, na nòmber di frakshon di MFK, den oranan di atardi, a entregá un karta ku seis fundashon ku a entregá nan petishon. Nos, simplemente komo un doorgeefluik, un bentana ku miembronan di parlamento, representantenan di pueblo, ku ta ei pa sirbi nan komunidat. Fundashon Nos Kunuku, kaminda nan tin opvang di hendenan grandi. Den situashonnan sosial prekario, etsei dor lichamelijke gebreken ku tin kalke handicap, a entregá nan ke un supsidio pa nan por sigui ku nan labor bunita. Nos a bai wak un ratu Fundashon Kas di Kuido i Pasadia Nos Kunuku. Hm? Nan tabata antes Stichting Bejaardencentrum Angelina Willems, SBAW. Nan ta data for di aña 2001. Nan a entregá nan dokumento, ha, ku nan ke pidi supsidio. Hm? Nan mester di 6000 florin pa luna. Nan no mester di 4 miyon florin. Nan mester di 6000 florin pa luna. Pa atendé por ta ku bo wela, ku mi wela. Hm? Ku bo, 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 bo tio grandi, Americo. Ja. Mi mama, ku ta na bida ainda. Aanvraag subsidie voor exploitatie bejaardentehuis. 6000 florin. Oké. Stichting Tnag, Curaçao. Een leerwerktraject pa muchanan entre 18 pa 24 aña, ku juist ta keda permanentemente den desempleo, den sirkuito di desempleo. Diskushon awe den Parlamento. Hulanda awe, aña 2014, 500 hende ta perdiendo trabou tur dia. 500 hende. Maastricht University a kaba di hasi un matching entre onderwijs hulandes, den Hulanda su totalidat, ku arbeidsmarkt. Un estudio hasí dor di e Business Unit di Stichting òf Universiteit di Maastricht. Pakiko? Pa nan match vakaturanan ku tin juist den futuro i nos i zòrg pa e studiantenan no studia juist vaknan òf fishinan ku mañan nan no por haña trabou den dje, paso no ta lokual den futuro ta bai tin vakatura. Stichting Tnag tambe entregá nan petishon. I asina Fundashon Pro Bario Santa Cruz tambe pa promoshon di deporte, ontspanning en recreatie den área di Bandabou. Ku yama Fundashon FDRS? Kiko ta? Fundashon pa Deporte Responsabilidat Sosial. Oké. Fundashon Miru tambe, het bevorderen van de persoonlijke ontwikkeling en creatieve capaciteit van de jeugd. Yabi di Libertat. Imagina bo. Un fundashon ku ta isistí hopi aña. Ha? Yabi di Libertat. Ha? Hendenan ku a kai den depreshon, bin kai den droga. Marihuana, kokaina, Beis. Beis. Noem maar op. Ha? Kalke droga. Rehabilitatiecentrum. Yabi pa Libertat. Oké. Tambe, ata aki, subsidieaanvraag, pakket, nan ta existí for di aña 1986. Nan a manda nan petishon. Nèchi entregá. Bon. Kòrda bon, MFK su frakshon doorgeefluik. Nos a zòrg pa Minister di Finansas haña tur e petishonnan. Fundashon Kas di Kuido i Pasadia Marviluz tambe. Ata aki, Fundashon Kas di Kuido, nan bundel kla, nan ta eksistí for di aña, aña wak, KVK, wak, nan si ta eksistí, no? Tur ta entra den nan KVK. Nan ta eksistí, no? Tur. Tur. Nan no tin ku bai notario, bai rechtop Nan tin ku bai notario, bai rechtop Ata aki, nada. Statuut. Nan tin ku haña sèn, anto bai rechtop notario, bo sokora bon. Aki, FDRS haña aanloopkost tambe, no? Sèn pa nan lanta nan fundashon. Korekto. Fundashon, stichting. Anyway, shownan, nan ta insistí basta un par di tempu. Nan statuut ta kinanan, tur nan kosnan. Awor, manera mi a indiká ora, te Amerigo Today a bai over na entregá e karta we, el a firm'el, te aki, nan ta insistí for di aña 1998. Anto, el a wòrdu entregá. No ora Amerigo a yega kas, awe, Ki ora bo yega kas, Amerigo? Mi ta kere despues kuarto pa seis shete pasobra mi bin akinan despues mi bai kas. Ok, kuarto pa seis shete Amerigo yega kas. Volg mi pueblo, volg mi, volg mi bon. E koki ta toppunt, e kos ta den background ei, e ta tokando ainda. E koki ta toppunt di un kos, mala fe. Mala fe. Atei, ke tu bai? Tende, skuch'é, skuch'é. Escuchando. Shonnan, mala fe no, no por gana buena fe. No ora Americo a yega su cas awe, anto kere mi, mi tabata ta bay, mi tabata bay tuma e anochi ki relax. Americo lo haci e programa awe, anto lo m'a bay over na scucha Americo su punto pasobra mi ta kere ta capaz pa por a trece e topico djawe dilanti. Ora Americo a yega cas su brievenbus no por a cera. Bo sa kico Mike Franco a haci? Bo sa kiko Mike Franco a hasi? Mike Franco a laga e bouda di Staten bai bek Amerigo su kas, òf bai Amerigo su kas, bai hinka tur e petishonnan di tur e fundashonnan ku mi a kabi di menshoná den su brievenbus, huntu ku un karta, bisando, Apresiabel señor Todé, awe tardi despues di e reunion públiko di Parlamento mi a risibí un karta di bo persona ku adhuntu un pakete ku petishonnan pa supsidio di diferente organisashon pa diferente ministerio. Mi kier informá bo ku un petishon pa supsidio no ta kai bou di artíkulo 96 Reglamentu di Òrdu di Parlamentu di Kòrsou. E artíkulo aki ta pa hasi preguntanan dirigí na un minister. Artíkulo 96 insiso 2 ta bisa, Zodanige vragen moeten kort en duidelijk worden geformuleerd, mogen voorzien zijn van een korte toelichting en moeten bij de voorzitter worden ingediend. Deze deelt die mede aan de betrokkene minister, tenzij bij hem wegens vorm of inhoud van de vragen tegen toepassing van dit artikel overwegend bezwaar bestaat, in welk geval hij de steller terstond daarvan in kennis stelt. Konforme esaki mi ta debolbé bo e pakete ku bo a entregá ku e petishon pa supsidio. Petishonnan pa supsidio mester wòrdu entregá konforme reglanan eksistente di e ordenansa pa supsidio. Awor nos ta papia over di reglanan eksistente di ordenansa pa supsidio. Unu, nan mester ta entregá promé ku un di mei. Anto at least bo tin ku firma e dokumento to. Ora bo pidi un petishon di kuater miyon florin, abo pueblo, abo voorzitter di un fundashon, abo sekretario di un federashon, si bo manda un karta no pidiendo kuater miyon florin, un hende di bo organisashon no ta firma un karta? Ban sigui. Mi a tuma nota riba e diferente fechanan dje petishonnan pa supsidio ku bo persona a wanta nan pa awe numa, 29 di aprel atardi, bo entregá esakinan. Pues abo ta keda responsabel pa kualkier konsekuensha negativo ku tantu e wantamentu di e petishonnan aki tambe echo ku bo a skohe pa entregá esakinan na un instansha robes ta trese kuné. Atentamente, Presidente di Parlamento di Kòrsou, Mike Franco. Shonnan, mala fe no? No por kibra nunka buena fe. Nunka! Nunka! E koki? Mala fe! Un pregunta Americo Today hasi no na nomber di frakshon di MFK. Minister Jardim, bo por trata e seis petishon di e seis fundashonnan aki? Anto de paso duna nan un trato igual manera FDRS. FDRS a haña. Awo, kiko Franco a bira? Firewall di Jardim? José Jardim a haña un firewall ku yama Mike Franco awor aki. Ke men, Mike Franco dos luna, no, no, kuantu? Tres luna, tres luna i mei pasá, kuminsamentu di aña, yanüari 20, nos reunion di Banko Sentral. Mike Franco en bes di invitá miembronan di Raad van Commissaris di Banko Sentral, el a disidí di kontestá Parlamento ku no. E ta kontestá nos bisa nos ku el a bai hasi un investigashon, Renny Maduro no ta presidente di Banko Sentral. E ta voorzitter di e Raad van Commissaris. Aparentemente ta un tal Bloem na Sint Maarten. Shownan, MFK no no a pidi bo, Franco, pa hasi ningun investigashon. Abo tin ku fungi komo presidente di Parlamento anto stuur door e karta di e frakshon. Nos a manda bo pidi invitashon, saka un invitashon pa invitá miembronan di Raad van Commissaris. Awe, kila hasi? Mesun kos. El a disidí ku aanvragen, tende bon, aanvragen, seis aanvraag. Un karta ku ta un begeleidend brief p'e seis aanvragennan. No ta yega serka señor Jardim. Mala fe no, no por kibra buena fe. Awor kara prome ku bo sigui mi kier a laga bo tene un tape Sí, esun kon di. e ta bisa kon e ta trata Korekto. petishonnan di koalishon. Ban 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 nos ban skuch'é. tene tape ku nos tin prepará pa boso. Acogida. Den su fraccion mi a haña un peticion firma di mas cu tres miembro pa e meeting aki. Dus. No ta sobra mi nada otro den momento ei di yama e Centrale Commissie manera a wordo pidi y a wordo pidi pa cu tres miembro, den e caso aki cuater miembro firmele, ke men e ta legitim pidi. Mira, en ta kede nada otro di yama e reunion. Pasobra e ta Pasobra e legitimamente. legitima pidi. Anto ora nos a hasi e legitimo pidi, anto e ora e si bo no ta yam'e. Juist. Y asina pasa cu Banco Central, to? Si, así esei a pasa ku Banco Central. Korekto. Franco, Mike Franco. Wak, si ta asina ke ta run su praktijk di fisioterapie, anto e ta para den sala. Mi ta kohe un ehèmpel, ha, Americo. Bai yega Nuevo Orbo, pasobra bo tin afsprak ku Franco. Paso, shownan no lubida no, Franco ta terapeut, fisioterapie, fisioterapeut e ta. Ke men E ta buska masha dia, e tin frustrashonnan politiko pasobra el a ñeta entrega retiro den par, pasobra nan a bis'el ku bo ke bai, bo tin ku bai. Anto el a bai. El a buska un vehikulo politiko, awe ta presidente di parlamento. Anyway, Partido Pais su miembro e ta. E ta sintá den parlamento, anto e tin lunas, lunas, ta kibrando nos demokrasia. E ke sera boka di esnan ku tres firma tin derecho di yama reunion. Tin ora e ta bisa bo e ta legítimo, tin ora e ta bisa bo no, e no ta legítimo. Ami a disidí di bisa bo ku Renny Maduro no ta voorzitter, p'esei mi no ta manda invit'el pa un reunion. Ta p'esei te awe miembronan di Hunta di Komisario di Banko Sentral nombrá dor di Kòrsou no por a bin duna splikashon Over di Banco Central. Anto pa como Den Randy parlamento. voorzitter ta vo ta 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 voorzitter, Ku dos anto e land ta usted. sa. Ku dos Anto land ora usted. el a manda e landsbesluit p'e, anto awor e ta bisa no, e ta invita esun di Sint Maarten. Yes. Anyway, shownan, Mike Franco, actual presidente di parlamento, strobando democracia di biba den nos pais. Anto awe, kiel a haci? Mala fe! Mala fe! Unico cos kiel a haci ta contesta pa Jardim Pa Jardim no pasa e bèrgwensa ku wak, shonnan, e problema di FDRS no a kaba. E no a kaba. E kos aki ta keda bibu. E koalishon aktual a saka kuater miyon florin pa Fundashon FDRS, di Glenn Sulbaran ku Malvina Cecilia i tambe di José Jardim. Nan tres a lanta Fundashon FDRS. Nan a bisa bo tambe ku si algu pasa ku e gobièrnu e fundashon ta safe. Ku su plaka pa e por hasi su kos. Anto kiko su kos ta? Nada. Kombatí pobresa di Glenn Sulbaran ku Malvina Cecilia. Kiko el a hasi awe? Paso m'a komprendé ku Glenn Sulbaran for di dia ku frakshon di MFK kanta ku fundashonnan, federashonnan por bin pa nos entregá awe, 29 di aprel, nan petishonnan pa supsidio, nan a bin ta fustigá kontra e kos. Pasobra na final di dia e gobièrnu aktual, e koalishon aktual, Amerigo, nan no tin niun interes di yuda e pais aki, e pueblo di Kòrsou aki bai dilanti. Nan no tin interes di zòrg pa lokual ta bayendo malu bai mihó, pa lokual ta bayendo mas o ménos por bira mihó. Nan no tin interes. Anto awe bo por a wet'ele. Franco un bia mas. Amerigo ta debe yega su kas kuarto pa seis shete, haña su brievenbus di pròp ku tur e petishonnan Di e seis fundashonnan ku nos a mustra boso. Amerigo, Bèrgwensa djaluna. bo sa, bèrgwensa. Sí. Ku bo ta trata fundashonnan legítimo anto bo ta sinta akinan komo un gobièrnu pa yuda nan. Anto bo ta trata e otro ku man di felpa, sin ke tin nada firmá, sin ke tin nada yená, ku terugwerkende kracht bo ta haña supsidio fe promé di yanüari, sin bo ta ta ni eksistí. Anto esun ku ta eksistí akinan, mi ta hasi un pregunta komo parlamentario, mi tin derechi riba artíkulo 96 pa hasi pregunta na minister, mi ta manda un karta pa e minister, manda minister tende aki, bo por a trata petishon di e federashonnan aki mesun kos ku bo a trata e otronan? Duna nan un trato abia aki, anto nos karta ta skibí. Awe, bo sa e preta, el a keda ku e karta si. El a keda ku e karta. Kua karta? E karta ku nos a manda. Pasobra esei si e manda bek. Wak, shownan, bo sa kiko e kò aki ta duna di di konosé? Awe Franco ta splika kiko ta reglanan konforme reglanan di supsidio. FDRS no a entregá su petishon pa supsidio dia diestres di mei. 13 dia lat. Lei di supsidio ta bisa ku e mester ta entregá promé ku un di mei. Franco no habri su boka bisa den parlamento dia FDRS a bira un diskushon ku kosnan mester kana konforme. Awor ke ke bisa den e karta aki si. Awor ke ke splika MFK, e ke splika nos di MFK ku konchale si bo tin un pregunta pa e minister mi bo mand'é un karta. Tur pregunta nos tin. Nos ke sa ke seis fundashonnan aki pon e mesun trato ku FDRS haña. That's it. Bon. Laga e minister kontestá no. Djaluna awor ta sinku di mei. Tur e kartanan ta firmá. Fundashon Nos Kunuku a tei. Voorzitter a firma, sekretaris a firma. Stichting Tnag tambe. Voorzitter ku sekretaris a firma. Fundashon Kas di Kuido Pasadia, voorzitter a firma. Yabi di Libertat, direkteur a firma. Presidente di SOV Santa Cruz tambe a firma nan petishon. I presidente di Fundashon Miru tambe a firma nan petishon. Nan petishonnan ta firmá. Sinku di mei awor, ta ocho dia mas trempan ku FDRS a entregá su petishon pa supsidio. Kòrda bon shonnan, 13 dia lat, e karta no ta afirmá. Nan no tabata eksistí paso nan a lanta, magina bo. Na mei nan a entregá e supsidio, e petishon pa e supsidio, anto nan karta a kai den e mulina di tratamentu. 18 di sèptèmber nan a bai notario, nan a lanta Fundashon FDRS. Dia 19 di sèptèmber nan a haña kuater miyon florin. Shonnan, tur kos kontra di regla di lei di supsidio. Sinembargo nan a haña kuater miyon florin. Djaluna awor, Jardin, wanta bo kurpa pasobra e seis fundashonnan ta entregá nan karta. Sinku dia lat, konforme lei, anto mi no ke tende Franco, ni Asjes, ni niun hende den Pueblo Soberano, ni tampoko esnan den koalishon di Partido Pais, ni Davelaar, ni esun, sigur, no Glenn Sulvaran, habri su boka kontra e seis fundashonnan aki. Boso tin ku keda boka será, anto duna e fundashonnan aki e mesun trato ku Fundashon FDRS a haña. Mesun trato. Nan ta sinku dia lat. Nan ta ocho dia mas trempan ku Fundashon FDRS. Nan karta ta firmá. Nan institushon ta lantá. Nan ta data di aña 2001, 1998, 1995, aña 2012. Nan ta lantá ashonnan. Nan no tin nodi bai notario aki shete luna, anto pa niun gobièrnu traha un ministeriële beschikking ku terugwerkende kracht pa duna un fundashon ku no tabata eksistí, pero sí su petishon di supsidio a wòrdu tratá i a kai den mulina di e ambtelijk apparaat di Ministerio di Finansas pa nan haña kuater miyon florin. Pero Gerrit bien seca no cu e peticion a drenta parlamento. E peticion a drenta gobierno, le drenta parlamento. Ata e voorzitter a traha un carta aki. Correcto. Pende el añe. Correcto. Ke men no ta asina aki cu bosan cosa no worde entrega. A ninga di trata bosan peticionnan. Mala fe. Magina bo. Mala fe. Mala fe e cosa ki ta. Anto berguensa con bo ta trata Sko ciudadanonan di bo pais asina aki? Marcolino. Kiko, kiko e fundacionnan aki haci bos nacionnan? Kiko Marcolino, nan haci bos nan? Marcolino alias Mike Franco, actual presidente di Parlamento, hopi mala fe, bon boluntad den e gobierno ki no ta existi, bon boluntad si pa Fundacion FDRS, kuater miyon florin pa tene Glenn Sulbaran, Malvina Cecilia, Jose Jardim y manera bosan sa e asiento horta di par E kuater miyon florin pa Fundashon FDRS ta un pago. Ta mesun kos ku Dean Rozier a bai ofresé parlamentarionan sèn pa bai ku asiento, asina ki ku plaka di belasting a paga Glenn Sulbaran su fundashon kuater miyon florin pa nan djòdjò sèn di awa. Sí, i m'a ferwagt Mike Franco e dia ei manda un karta pa Jardim bis'é ku en ta aseptá ku ta violá leinan den parlamento akinan. Anto e ora ei bo ferwagt komo presidente di parlamento para duru komo presidente bisa ku bo den komo presidente abo no ta aseptá. ku leinan ta wòrdu violá bou di bo kartera, bou di bo warda. Pero bo a aseptá, anto yama e leinan Swiss cheese. Bisa ku e leinan ta robes. Abo ta aseptá ku leinan di supsidio di e pais aki ta robes. Magina bo, e dia bo sali na vanguardia di e otronan. Bo a keda ketu pa esun ku lo bin nobo haña wòrdu privilegiá riba e otronan. Anto awe bo ta bo ta sali manera un samaritano hasi manera ta abo ta polis. Bin hunga polis awo, anto bin bisa ku nan mester kumpli ku subsidieregeling. Di esaya no a kumpli. Ba manda un karta manda bisa nan. Ba manda un karta pa Jardim manda bis'é ku FDRS no a kumpli ku subsidieregeling manera rapòrt di CSOB tambe a baña ku el a manda bisa bo. No, ba keda ketu. Ba aseptá ku tin mag violá lei. Tin mag benta lei un banda anto duna un fundashon ku no ni eksistí, no a lanta sen ku terugwerkende kracht fin promé januari. Mientrastantu nan a traha un karta i nos tin e karta aki nan. Mi ta kere nos tin ku bai publiká e karta aki tambe pasobra e karta ta no firmá anto pa kolmo traha riba minister di finansas. Un karta riba briefhoofd di minister di finansas. Mira, mira kon kon nos ta bai. Toppunt, hè? Toppunt! Un medewerker Un medewerker di ta traha un minister di karta. Finansas ta traha un karta riba letterhead di Ministerio Minister di di Finansa Finansa. Anto pa esei pa keda sin firm'é. pa pidi kuater miyon Miyon. florin pa un fundashon Pa un ku fundashon. tin ku bai lanta ku no ta eksistí ainda, anto su tratam anto no firma e karta, anto e ta entreg'é diestres dia lat, anto awe Franco ke bisa nos ku Artíkulo 96 no ta pa manda e tipo di kosnan aki via di Staten pa Minister. Ta un pregunta nos ta hasiendo, e seis fundashonnan aki por haña mesun trato ku Fundashon FDRS? Minister Jardim, bo por trata e e kon aki? Awel, no a keda nos nada otro shonnan. Anto e ta Nos bisa ta bai yama, Sí. nos ta bai yama Jardim bini den un reunion públiko splika nos kiko pasa ku FDRS. Un medewerker ta traha un karta. E no ta firm'el. E ta trael riba bo letterhead. E ta mand'el e diestres dia lat. E no ta firm'el. E ta pidi bo kuater miyon florin. E fundashon no ta eksistí. E ta lant'é dia diesocho di sèptèmber. Den bintikuater ora dia diesnuebe di sèptèmber bo a dun'é kuater miyon florin. Anto, yami di libertat. Ku terugwerkende kracht. Fundashon Nos Kunuku, Fundashon Miru, Federashon SOV Santa Cruz, Kua mas? Fundashon Kas Kuido i Pasadia Marviluz, Stichting Tnag Curaçao, no meresé 6000 florin pa luna, ke men nan ta pidiendo bo un supsidio di 12 bia 6000 florin. Increíbel, hombre. Nan ta pidiendo bo Ah, bo. 72.000 florin pa nan por handle e kas di kuido Nos Kunuku. Ah, bo ta hende bergwensa. Pa hende grandi. Explotatie van het beheer van het bejaardentehuis. Bo ta busa mana, busa un kurason, amo. Ta sinti ku busa ta hende grandi? Tampoko di hende ta papia di hende grandi. Mira kinan ta skohe hende grandi aki. Asina kinan ta trata nos hende grandinan. Aktualmente nan tin pa drecha vèlt, kleedkamer den nos barionan. Esaki ta e Federashon Santa Cruz. Nan ke drecha nan kleedkamer ku nan vèlt. Pa e muchanan di banda bou por hasi deporte. Bario di Santa Cruz ta consisti di entre otro Kabeyaje, Jan Donker, Philip, Bonavista, Mishi, Rustenpad, Klein Santa Marta, San Nicolas y San Mango. Area di Santa Cruz ta cover masho bi bario. Sí, correcto. Nos ta un organisacion data for di aña 1975, trahando na bienestar di bario di Santa Cruz y vecindario. Nos ta afilia na Federacion di Futbol Corsou y tambe nos ta participa na campeonato di segundo division di nos futbol. Unico cos cu nan ke ta un steun in de rug. Pa nan por drecha e veldnan. Nan por haña un supsidio? Anto un un organisashon asina ki Gerrit bo ta bis'é bisa den bo karta, Petishonnan pa supsidio mester wòrdu entregá konforme reglanan eksistente di e ordenansa pa supsidio. E mester a bisa Glenn Klaro Sullivan ta no! sinta su dilanti. Dikon e bisa e koi? Kiko Federash Fundashon Bo forwagt di bisa FDRS Glenn! mester hasi. Mike Franco, Amo! bo mester a bisa Bisa Glenn! Glenn Sulbaran. Bo mester a That's it. bis'é Esei di. bo mester a bis'é. E Ok. dia bo mester bisa Glenn. Kla. Bo That's mester it. bis'é, Petishon pa supsidio, meneer Sulvaran, mester wòrdu entregá konforme reglanan eksistente di ordenansa pa supsidio. E dia bo mester a bis'é. Pero bo a keda ketu asept'é. Fundashon Miru, 386 mil florin nan mester. di supsidio pa aña 2015. Pa e proyekto bunita aki pa nos hóbennan por wòrdu hasi. Yabi di libertat. Ah? Franco, no tin niun famia adikto na nada? Rehabilitatiecentrum, Yabi di libertat. Hopi aña e lugá aki ta eksistí. Sí, hopi aña. Hopi aña! Úniko kos ku nan ke hasi ta traha mas fasilidat pa e nazorg, pa handle kendenan aki. Kuantu bes nan a ninga nan supsidio? Yo sa kuantu bes. Kiko nan ta pidi? 423 mil florin. No pa kumpra un Volkswagen Jetta. No. No pa kumpra un. Un Suzuki. No. No pa no no pa nada shownan simplemente pa nan por handle y keda existi pa nan por cuida tur locual nan ta haciendo ayanan na Landhuis Papaya. Yabi di libertad. Hm? Tin un familiar adicto? Nada? No a sosode nada? Primo, famia, conoci? Nada? Yabi di libertad? Paso nos niun no ta liber di pica un dia somewhere. E tipo di organisashon aki ta yuda un di nos sali for di e depreshon ei ku nos a kai. Ku por sierto ta bou di gobièrnunan semehante, ora un pais ta pèrdè su trabou pa e mes por krea sufisiente pa bou di su kas e por kumpli ku su pago di koriente, awa, duna su famia, su yunan di kome, tatanan i mamanan ta kai den desesperashon i kai den situashonnan ferfelu. Ta yabi di libertat. E tipo di organisashon aki Ta nos a yega aña hasta parlamentarionan ku tabata ta zwaar adict na droga ku a logra rekupera. Por ta nan a kai bek, pero nan nan ta tei. I ta tipo di organisashonnan ki a yuda. Fundashon Kas di Kuido Pasadia Marviluz mesun kos. Ki nan ta pidi? Kuater miyon florin? No, nan ta pidi kuater miyon florin. Nan no sa kiko nan ta pidi. Nan ta pidi. Doshenti 359 mil florin. That's it. Pa nan, pa aña 2015, pa nan por tin un operashon manera nan ke. Ata aki nan ta pidi 350 mil florin. That's it. Stichting Knaag tambe. Mesun kos. No pa kumpra un directiewagen. No pa paga huur di un edifisio den, ku yama e kaya? Prinsenstraat. Prinsenstraat. Tur na airco. No pa. 36 mil euro pa luna. No pa Mar, no, no Marvelin Wiels, no pa Malvina Cecilia duna un konosí di Marvelin Wiels su yu un trabou ku a kaba ni LTS, anto ta gana mas tantu ku esun ku tin hbo den e lugá. Magina bo tin un universitario den FDRS tabata gana 3000 eldo, anto esun ku no a kaba ni LTS ta gana 5000 eldo. Paso e ta un konosí di esun, anyway shona, un tutu kompleto. Ha? E gobièrnu aktual, anto de paso Marcolino Mike Franco ta bini ta bisa bo, no, e kòki ta kontra di regel di lei di supsidio. Bo mester a bisa Glenn Sulbaran e koi. Bo mester a lanta for di bo stoel, schrijf in, bai sinta, laga Jaime Cordoba handle como voorzitter, anto splica Glenn Sulbaran con robes Fundacion FDRS cu Malvina Cecilia a lanta na nomber di mi no sa ken, paso e di na notaris el a gaña nan cu e ta medewerker dje minister di Finanzas. Despues e di no, ta directeur e ta. Despues a bin resulta cu ta trekker e ta, paso ora e a sobe e bin papia cune, e di cu nan no, ta trekker e ta di Fundacion FDR. Amerigo, pueblo di Corsou, welcome to the jungle. Sa koki ta un jungle e ta? Koki ta un jungle? E hendenan aki ta pretende awe, despues di cu nan tin casi dos aña gobernando, cu ketu bay tur problema cu tin ta debi na Gerrit Schotte. Sí. Tur problema Gerrit Schotte. Ke men, si tin 3000 hende desemplea ta pa falta di Gerrit Schotte. Si mañan un orkan pasa riba Kòrsou, ta Gerrit Schotte su falta. Amerigo, bo brievenbus ta oké awor? No, awor ki m'a saka tur kos den dje, pero ke tu bai mi ta keda ku e mesun doló na mi kurason kon bo ta trata un par di fundashon ku ta un par di hende humilde di nos komunidat ku tin aña nan tin ta traha pa yuda nos komunidat, anto mira kon e ta sali na defensa di minister di gobièrnu. E no ta laga ni gobièrnu mes kontestá. E ta kontestá pa gobièrnu. Sí, promé ku dia anochi sera el a kontestá. El a kontestá mesora. P'e kuida Glenn Sulbaran su interes, p'e kuida Jardim su kara. Pasobra esaki Marcolino Mike Franco úniko kos ku el a hasi awe nochi, un bia mas ta mustra nos hende grandinan, mustra nos muchanan, nos hóbennan ku fundashonnan ku tin bosnan na pechu, ku tin mester di Un octava parti di locual Fundacion FDRS, un fundacion fantasma, por cierto cu te dia djawe Staten no hay indicacion di net net niun proyecto cu nan a yuda cu placa di pueblo. Anto ademas niun hende no tabata wardando riba Fundacion FDRS pa bin resolve niun problema di pobreza. No. Un ta esey tabata ta e solucion Ku hendenan tabata warda den e pais aki pa kombatí pobresa. Lokual hendenan den e pais aki ke, no ta ku niun hende den un fundashon ta kana ku nan mes sèn di pago di belasting ta kana regalá nan bèk sèn. Lokual e pueblo ki ke ta trabou. Anto awe, señor Stanley Palm sintá den Parlamento no por a tuma e molèster di kontestá nos awe mes. Kiko, shen pregunta? Kuantu bia mi sinta den Parlamento kontestá doshen pregunta riba e mesun dia. Pasobra ora bo ta goberná un pais, ora bo ta skohé dor di un pueblo, bo tin rèspèt n'esun ku bo ta. Ora bo ta butá enanan pasobra ya bo a kai ku parashut, bo a kai den stul, nooit gedacht wel gelukt, anto awor bo ta sinta enanan, e lokual ku nos ta eksperenshando awe ta hendenan ku no tin kunes. Americo? Korekto, korekto. Hendenan ku no tin kunes. Akinan bo ta mira duidelijk ku ta trèk partij, ta bira partidista i lokual ku nos a bisa masha tempu, nos a bisa tantu den reunionnan ku nos a tra nos a yama, ora nos ta wòrdu tratá den parlamento, ta ègt un style di partidista ke dikta, ke disidí, ta kue regla, ta kue tur sorti kos trata manera nan haña ta bon, anto akinan bo maginá bo un ta abo tin ku duna Niun kontesta, niun niun fundashon òf federashon abo ta kontestá nan awor. Petishon pa supsidio mester wòrdu entregá konforme reglanan eksistente di ordenansa pa supsidio. Kua di fundashonnan aki a manda puntra Gerrit Schotte pa supsidio, Gerrit Schotte no, Mike Franco pa supsidio? Nan hasié via MFK pasobra Nan tin konfiansa den MFK. Ta p'esei nan ta bin. Amerigo, mi ta bai mas leu. No MFK, frakshon di MFK den parlamento. Sinku parlamentario, personanan ku t'ei pa representá abo Ta pueblo mi ta respetá. Anto, ata komentario via WhatsApp ku a drenta via di nos WhatsApp di e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Komentario di un hurista, ku ta skuchando e programa na e momentonan aki. Un órgano públiko decente manera Parlamento tin un obligacion pa cu e suidadano pa mansa e peticion door pa e organo di gobierno corecto. Ke men, un hende cu no ta ni fungi como parlamentario den nos pais sa kico ta e responsabilidad y deber di un parlamentario. Un parlamento te juist pa sirbi. Sirbi e pueblo toch? Ke men kaminda e kos no a yega kaminda e ta no. Bo ta mans'é p'e yega kaminda e ta. Abo sa mihó toch? Awel mand'é pa ora e yega gobièrnu Jardim mand'é p'e esunnan ku tin koñ'é. Pero no. Nos ta bolbe ripití. Mala fe no. No por kibra buena fe nunka. E koki Ta haci for di buena fe. Bo ta kere Amerigo, MFK, ta tin mal intencion paga spot pa pasa na radio pa concientisa bo shownan cu ley di subsidio ta brinda bo cu prome di mei bo por pidi pa bo haña subsidio. Awor si bo no pidi nunca lo bo no tin un trato te pa bo sa cu lo bo haña trato di FDRS si of no. Awor te paso De paso, paso mi ta lesa Franco su carta, anto mi ta sinti un dede pusha, anto mi ta puntra mi mes, ta presidente di un parlamento decente ta papiando kinanan of un homber cu a bisti su pechi awor di miembro di partido Pais, anto e ta tira dos tres jab back? Anto ta esei ta e kos awe. Awe Franco tabata bisa un hende ku Amerigo, abo Amerigo, ta hasiendo bo kurpa ridíkulo ku e kartanan ku bo ta manda den su direkshon. Wèl, laat mi splika bo un kos, oyente. Si Amerigo no ta tei pa bisa Franco su dos tres bèrdatnan, ta asina ki nos a sigui bai den e parlamento aki. Awe promé ku mi a kuminsá mi parti over di e kupo di trabounan ku a bai pèrdí den 2013, e kupo di trabounan ku ta bayendo pèrdí den 2014, e señalnan di bida ku mi no ta weta ni den un horizonte kaminda kuponan di trabou nobo a nase pa mitigá e realidat di nos ekonomia, ku forsa di kompra bai atras pasobra simplemente hende a pèrdè entrada, pasobra nan a pèrdè trabou. Awe, m'a bisa Franco, komportá ku den reunion públiko dia 29 di aprel 2014, mi tin ku tendé bo lesa ingekomen brieven datá for di 17 yanüari 2014. Bo sa dikon, pueblo? Pasobra for di yanüari te ku 29 di aprel no ta tin niun reunion públiko. Niun reunion públiko. Franco ta den avion, ken ta den avion, minister a bai unda, ken a bai unda, en por a rama yama reunion públiko. Dikon? Pasobra nan no ta ei. No, nan ta defendé koalishon, anto konforme nos reglamentonan. Anto ora no tin quorum, ora no tin, ora no tin quorum, Franco ta yuda nan pa ko laga Jaime Cordoba, vicevoorzitter di parlamento, tene reunion. Franco a bai afó pa, mi ta kòrda kiko di, ku aparentemente Michael, Mike Franco di ku e toppunt, e klimaks di su trabou, e toppunt di e kos mas grandi ku el a yegi hasi den su bida, ta ora el a bai Hulanda pa un kos di La Reina of zo. E kos mas grandi tabata e klima, e kos a eksist, a eksit'el e dje tante ku el a yama e kos aki e klimaks den su kariera. Shonnan, fe ora no, un hòmber sintá den parlamento, kuantu voto e tin? Treshen, kuatshen voto? Matiki? Anyway, laga mi papia pasobra bo mes sa, ami tin, mi tin basta un par di voto na mi nòmber pasobra tin konfiansa den mi direkshon. Ami sa ken tin den konfiansa den direkshon di Mike Franco. Pero un hòmber ku ta bisa bo ku su klimaks den su kariera tabata ta un biahe ku el a hasi pa Hulanda, anto ekis kos tabata ta su klimaks den su kariera, ta un hòmber ku abo tin ku tene miedu di dje, pueblo. Pasobra ami, lokual ta na mi klimaks den mi kariera, bo sa kiko ta? Ora mi tende ku un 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 porsentahe di desempleo den temporada di mi gobièrnu tabata 9.8%, anto awor aki bou di e gobièrnu aki a yega atrobe 13% di desempleo, bo sa ki ta klimaks den mi kariera? Dia mi tende ku nos tin 4% di desempleo den nos pais. Esei ta klimaks den mi pais. Kaminda mi sa ku den un pais kaminda tin 10.000 hende desempleá sin trabou, mañan nos tin 2.000 hende so sin trabou. Pasobra nos a buta 8.000 hende na trabou. Korekto. Anto no lubidá riba e desempleo den hubentut ku lo sali di 24% bai bira 38. Anto ate aki, ate aki, ate aki, Stichting, Stichting Nacht Curaçao presenteert project Nacht Curaçao, een leerwerktraject voor jongeren tussen 18 en 24 jaar die permanent werkloos en sociaal zeer kwetsbaar zijn, sinds 1995. Fasten seatbelts. Fundashon. E fundashon aki, bo sa pakiko el a entregá su petishon pa supsidi? Pa kombatí juist lokual Amerigo a kaba di Si, menshoná. korekto. Esei nan pidi. Korekto. That's Anto it. ta p'esei Gerrit pa mi loke ta klimaks pa ami ku ora p'esei reforma ta importante. Anto ora nos a bai pueblo, bai bisa pueblo bo ta karga ku nos pa reforma den e pais aki, anto ya 34.000, 35.000 bo bisa fe awor aki. Shonnan, mas ku 35.000 A bisa persona nos. a bisa sí Sí, na esei reforma ta kaba. klimaks. Sí, sí. Esei ta klimaks. E proseso di reforma ku start un aña pasá na aprel 2013, awe ta den un etapa kaminda, no ta etapa final, ta den un di su klimaksnan, kaminda nos a kolektá ya kaba 35.000 suidadano dje pais aki su sí pa bini ku un reforma den nos sistema demokrátiko. Kambionan fundamental ku ta bai duna abo den bo potlood poder, poder real. Nada ku despues ku bo vota pa un partido, awo Glenn Sulbaran a bolbe ku e asiento bai kuné. Òf Eugène Cleopa kue asiento bai bèk partido man, paso tur e kos tin. Bo tin despues bo ta tende Cleopa bai kas bèk. Nos tur ta hari paso el a bai kas bèk. Logá el a bolbe di un forma òf otro, por ta el a bolbe desgrasiá pais. Pasobra e pais aki ta lokual e ta no, pa motibu di dos hende a. Anto ami si ta bisa e nòmber, anto nan di Schotte ta nachtmerrie e tin fe dia Dean Rozier ku Cleopa hasi lokual nan hasi. No, mi ta biba den realidat. Dean Rozier ku Eugène Cleopa ta un lès den mi bida i mi ta spera ta un lès den bo bida tambe pa nunka mas den bo pais niun Dean Rozier, ni Eugène Cleopa, ni Glenn Sulbaran no laga bo biba e situashon ku e pais aki ta bibando pasobra tres hende a disidí ku nan ta bai laga un pais biba pasobra un gobièrnu ku nan no a skohe komo pueblo, ku abo no a skohe, ta kai sinta pasobra nan ta hòrta asiento. Apenas doshen voto. Apenas doshen voto. Cleopa a hòrta asiento, e ta tin asiento den su man. E asiento tabata di Charles Cooper. Charles Cooper a bira minister. Cleopa di kuné, Charles, mi amigu, e asiento ki den mi man ta mesun kos Ku den bo propio skochinan. Asina Eugène Cleopa bisa Charles Cooper. Charles Ferdinand Cooper a tende di su amigu Eugène Cleopa, ku tabata ta años den Partido man, ku ora el a sta af for di su asiento p'e asumí responsabilidat ehekutivo den Ministerraad, ku e asiento den man di Eugène Cleopa ta mesun kos ku ta Charles Cooper mes tin e asiento. Anto weta ke a pasa? Ora Charles Cooper bai puntra e p'e asiento, El a laga lastra. El a laga sa ku ta pilar di man e ta, e tin derecho di kue asiento ki. A yega ora pa e bisa ku e ta, kuantu asiento nan a saka? Nan ta tin dos asiento. Dos asiento. E ta ein, e tabata 50% aandeelhouder di partido man. P'esei el a kue Un dje dos asientonan bai kuné. Shonnan, e kon aki, den un pais reformá, bo tin ku zòrg pa nunka mas e kosnan aki no ripití. Pasobra e desgrasia di e pais aki ta lokual Dean Rozier ku Eugène Cleopa i tambe Glenn Sulbaran a hasi. Anto, shonnan, kere mi, ami no ta biba ku niun renkor, Amerigo. Mi ta biba masha trankil. Hopi atake si tur dia. Mester di sèn pa paga hopi abogado pasobra nan ta ataka mi ku kaso sivil, nan ta ataka mi ku kaso penal. Bo tin rechtercommissaris nan ta haci yen cos straño den corte dianan aki, pronto lo bosan lo tende mas con lujo y detayes kico ta sosodiendo den mi caso pasobra shonnan no si un ta para ketu, si ta para warda añanan pasa pasobra ta esey nan ke haci, in cabo den un limbo di hopi aña wanta bo cu un nube shinishi riba bo cabes. Peña saca shonnan, ami no tin net net nada di sconde, nan a drenta mi cas, ki nan a bin busca? Cen? Nan haña 6000 florin cash. Mi ta warda ki dia nan ta bin entreg'é bek, pasobra mi mester di mi 6000 florin. Purá, kos ta hudidu, hopi hudidu. Nos ta den berans e kuater miyon pesos kolombiano. Sí, boso a tende mi ku e un rosea, no ta kuater miyon florin, aa. Mara ta kuater miyon florin, shona. Pasobra kere mi ku ami e kurason ku mi tin, bo sa tambe. Bo sa, bo sa, bo konosé mi. E kurason ku mi tin. Lo mi regala mei miyon florin trankil entre e seis fundashon aki. Sí. Mi sèn, no. Mi sèn. Lo mi regala mei miyon florin. Bai puntra hende aki si nan tine, si nan ta duna awe. Nunki bo bida. Nan ta buska, na, no, nan ta buska modo di kue. Na kue kuater miyon florin manda pa fundashon FDRS. Mike Franco bisa Glenn Sulvaran nèt, nèt nada. En bedeye ta kuantu regla di lei di supsidio nan a trapa. Awe Amerigo to dey ku na nomber di bo, na nomber di pueblo, a bai entrega e karta aki ku tur e bijlagenan aki, ha, pa Jardin Maya trata e petishonnan aki. Ke mesun trato ku FDRS haña, Franco a saka un bouda di parlamento bai prop nan den su brievenbus na su kas. Esei Mike Franco a hasi awe. Anto ora Mike Franco sali for di e dia liber ku tin mañan, anto dia di labor ku tin djaweps so, wanta bo kurpa pasobra djabièrnè ta lata bin den bo direkshon. Mike Franco, e fisioterapeut ku tin su praktijk ayanan na otro banda dilanti hospital, magina bo dia bo drenta serka dje, bo a yega nuebe or pa un afsprak, e bisa bo no, tur e otro hendenan ku a drenta despues di bo dies or i meinta ta drenta promé. Pasobra ta esei ke men. E ta laga tur hende papia den parlamento di koalishon. Ora oposicion tin un ora largu su man hisa na laire ta bisa bo ta lat, anto pa colme ta bisa bo tene ki bon por papia tampoco, anto ta cera bo mic. Ta esey ta Mike Franco. Anto awe el a ciele cu hende grandi. Awe el a hasiel ku federashonnan ku ke kuida nos hóbennan den área di Bandabou. Awe el a hasiel ku esnan ku un proyekto, NGOsnan ku tin un proyekto pa kombatí werkloosheid, juist bou di esunnan di diesocho bintikuater aña. Amerigo, nan a sali aña Mike Franco, firewall di Jardim. Sí. Anto esaki ta straño Gerrit, pasobra e FDRS a wòrdu lantá pa dos parlamentario. Bo ta kòrda, bo ta, ta, bon, ta Glenn Souveran ta bisa e ku Wiels a kòmbersá. Pasobra ku Wiels a muri ta tur hende ta na pa kòmbersá ku Wiels. Bon, ya, nos tambe. Pero, Kiko te, ta ku nos bisa awor aki? pero te, te, ta nan. Difuntu a bisa tal kos. Sí. Pero difuntu a bisa hopi kos. Sí. Bo Shona komprende? awe tur lokual e gobièrnu ki ta hasiendo ta nèt kontrario di lokual Pero difuntu a bisa. parlamentarionan a lanta un fundashon aña sèn. Ante esakinan ta esun nan lantá ta bin pidi por subsidio, nan ta hasié via di un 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 parlamento, via di nan representante di pueblo. Korekto. Anto nan ta ninga nan. Bo por magina bo? Ha? Shona, Increíbel hom. Masha hopi Vergüenza hom. Masha hopi comentario ta drentando via WhatsApp. Eh, eh. Minuutnan a bay laga nos, nos un por Eh, share eh. turnan, pero pueblo ta rabia, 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 furioso. No, no, no ta, amo, no ta poco. Bon, tin palabranan ku nos no por ripití na radio kinanan, Sí, pero no, pues, ku ta manera nos a absurdo, bisa, no? abuso. Un órgano públiko, no? Manera e hurista tin un un komentario, esun ku nos a bisa hoy. Un parlamento tin e obligashon pa ku e siudadano, pa juist guia e petishon pa e Claro, petishon yega. no, pa kiko bo ta sinta einan anto? Pa ke bo ta sinta einan? Ta bo ta representante di e pueblo. E pueblo ta bin seka bo. Un petishon Hasi un petishon legítimo seka bo. Ta abo el a skohe. Ta seka bo e tin ku bin. Awo abo ta banga bis'el? No. Bai hasi otro manera. Ta kiko esei? Ta kiko kon aki? E hòmber ta inkreibel. E koki ta un bèrgwensa nashonal. Pa abo bisa representante di e pueblo aki ku lo skohe su parlamentarionan legítimo pa nan hasiele un fabor wak pa nos por haña e supsidio ke e ta hasié via di nan. Awor e e parlamentario ku a skohé ta bai entregá e koe konforme reglamento i òrdu pasobra nos tin un manera nos tin ku hasié. Awor nos hasié. Abo, komo presidente, ta bisa ku no, un por. Ta ken bo ta pa disidí pa ken? Ta abo ta pueblo? Mike Franco, e diktador nobo ku segun mi ke kibra record di ashes den Ai parlamento. si, asina ki si el a kibra record di ashes ho. El a kibr'é kaba segun mi. Hombre, increíbel hombre. Anto mañan ku Dios ke, kòrda ora bo ta den pueblo, bo duna nan kuenta i rason. Ora nan puntra bo, ta ke kos ku bo ta hasi kuné aki? P'esei ta mas ku 35.000 ta keda keda firma. Pasobra e tipo di kosnan aki no no ta aseptabel den e komunidat aki na no. Shownan, nos a yega Amerika omo mesa, minütnan ora kos ta kayente asina Ah, aki. bo pidi ta bai oh. Minütnan ta bai. Shownan, ta p'esei un mió Kòrsou ta Ta posibel. posibel. Pero no bou di e sirkunstanshanan aki. I ta p'esei 35.000 suidadano dje pais aki ya kaba a entregá nan konfiansa den e kuadro di kambionan fundamental ku tin ku bini den henter e proyekto reforma. I e huristanan ta trahando pasobra pronto foronan ku tur esnan ku a firma kaminda nos lo drenta salanan di World Trade Center, 2000 persona pa anochi kaminda nos lo feedback ku bosan riba e proyektonan di lei ku ta bezig Ora ki as we speak ta bezig ta wordo redacta pa nos bin bek den e foronan aki cu bosnan cu a firma pa consulta puntonan caminda di u cabi buta puntjes op de i caminda contestanan cu tin cu wordo duna liba locual t'e preferencia cu nos pueblo tin pa nos caba di harma e concepto di cambionan di ley cu ta bay tuma lugar den cuadro di reforma pasobra manera Manera nos ta eksperenshando awe hòrtamentunan di asiento pa tumba gobièrnu, pa forma gobièrnu. Anto na final di dia e boluntat di un pueblo ta eigenlik lokual a wòrdu trapá? Nunka mas. I laga lokual Dean Rozier, Eugène Cleopa i Glenn Sulbaran a hasi den e pais aki den e último dos añanan aki ta un lès pa kada un di nos siña. For di e eksperensha di bida aki, nunka mas e koki no lo bolbe pasa nos pais. Ta p'esei nos ta bai reformá nos pais. A Chris? Reforma! Un mihó Kòrsou ta posibel i mi ta firme. Bon nochi. Mala fe no por kibra buena fe. Shona. Un felis anochi un bia mas. Danki pa permití nos drenta den boso kas. I e koki, e koki Mike Franco, lubidá, peña saka. E koki nos ta buke haltu riba bo debakelnan, mas debakelnan ku bo ta kometiendo durante bo trayektoria komo presidente di parlamento. Falta di rèspèt nun pueblo esaki ta. Shonnan, felis anochi, enjoy e dia di, bon, e dia liber mañan, pasobra no un dia di fiesta, e ta un dia liber mañan, e dia promé di mei, dia di labor, for di akinanan di nos kurason, Amerigo Thodé, Gerrit Francisco Schotte ta dispidí i ta yama bosan un dushi dia di obrero. Ok? Felis anochi. Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa.